elsku dúllurnar mínar. Nú erum við að fara að tala saman. Fylgistu með mér á hún.is. Verð með svona mikróþætti. Alltaf að spjalla við ykkur. Minnst vikulega. Komið sæl, blessuð elsku hjartanskulli mín. Ég ætla að tala börnin í dag. Það eru það sem að skiptir mig allavega mestu máli eru þessi krakkaraskut sem ég á. Og við erum oft aldrei gjörna að monta okkur á þeim. Svona, já, Guðbjörn minn skoraði 3 mörk og hérna í leiknum og Sigrún minn var með 10 í snyrtifræði og ég var akkurat að monta mig svona við endurskoðanda minn gamla. Hann var að spyrja mig hvernig börnin minn hefði það og ég bara notaði allt svona annaðin á þessu og sigra þessu og ég veit ekki hvað og hvað. En þá sagði endurskoðandinn minn við mig, en Sigga minn, eru þetta góð börn? Þegar ég fór að hugsa að þá það eina sem skiptir máli í raun og veru að hvort að börnin okkar séu góð börn. Eru þið góð við dýr? Eru þið góð við menn? Er þetta góð börn? Tilfinningagreind og góð börn sem að við erum að ala upp. Þetta oft nefnilega framlíking af okkur þetta mont sem við erum alltaf að bulla og setja út og það ekki allir jafn heppnir með börnin sín. Þau kannski rata erfiða stígu og lenda í allskins vitlis og vesinni og þegar við erum að monta af okkar börnum þá dálítið erfitt að segja já en mitt barn það bara því miður á litlarhraunni. Svo að við skulum fara varlega í því að þegar við erum að tala okkar börn bara vera hófsum alveg eins og þegar við erum að montast af okkur sjálfum. Við erum líka sko, við erum alltaf að venda börnin okkur og mikið og ég kann það alveg þann part. En það til dæmis að fólk vill oft ekki flytja ekki einu svona hverfinu sínu. Af því það að venda börnin, venda að það búið eignast vini, skilur svo það lendi ekki hnjaski eða nokkurt skapaðlut. Og En ég hef tekið eftir því að þau börn sem búin að ferðast á milli landa, eiga heima, hérna, kannski smástund í Svíþjóð og smástund í Færöyjum og smástund á Ísafjörði, þetta eru miklu sterkari börn. Við þurfum nefnilega að trúa á börnin okkar. Þau eru nefnilega sterkari enn við fullorðna fólkið og eiga auðveldara með að aðlagast breytingum heldur nokkuð tíma við. Svo við skulum fara að trúa á börnin. Og ég man eftir því að eina fólkið sem að ég man eftir var það fólk sem sýndi mig þá virðingu þegar ég var lítil að tala við mig og hlusta á mig. Svo hlustum á börnin okkar, það það sem skiptir máli. Ég klifti út grein í morgunblaðinu fyrir mörgum árum og ég setti hann á ísköpinn svona til að minna mig á. Við erum ánægð með þessi venjulegu börn. Við erum ánægð og við erum stolt og við erum ánægð, knúsumst og stöndum saman í fjölskyldinni, hjálpu stað. Það það sem skiptir öllu máli og það bara allstaðar og ég líka tala við ykkur eða því úlingarnir mínir eru að hlusta á, þú veist, hjálpu stað, hjálpu mömmu, hjálpu pabba og þú veist, allir að hjálpa stað. Ég elska ykkur. Það það gott. Þetta ég lífi ekki alveglega. Bye bye. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy.